Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Manga taymanghud ku. Yari kita bihaun ha guwa' sin street ini Abdullah Khayyat, Azizia, Makkah. Bang niyu kakitaan ini ha taykuran ku masjid ini. Na amu ini in Masjid Omar bin Khattab. Sa' bihaun, awn na tiku manga kuwan na lupa. Siguru awn na manga 5 tahun bihaun. Piyarayaw in masjid ini, amu ini limingkat na in masjid ini. Nahinang na siya tu pangkat in masjid yan. Malingkat in masjid ha lawm yan, ini maluag dakuman. Na yari aku ini bihaun, amu ini pagngānan ini Abdullah Khayyat Street, Azizia, ano, Makkah. Bang mu diretso in dān ini, in dān yan diretso mu, harap pa diretso. Harap na kaw pa haram. 10 minutes, bang kaw magad sasakatan, 10 minutes, maratung mu na in haram. Diretso sa tukulihan, haram na siya. Lumabay sa Kawatanil. Amu ini in gitungan sin kuwan, sin ini, city sin Makkah. Amu sin manga palaum-laum niya, in harap matu niya, diretso matu na makapa-center point na kaw. Na in aku isab in bāy ku yan ha taykud sin Masjid bin Omar ini. Ha taykuran niya ra. Na bihaun na miyadja ku lamay-lamay. Dayn di ha restaurant sin manga Afghanistan ini. Kami aku paham, bang katu', biya' barbecue yaun. Na yari kami ini Azizia, Abdullah Khayyat Street. Kami ini. Jadi, atu na hadja manga taymanghud ku, at least na awn biya' ini kunting knowledge sin kiyarihilan ku kaniyu, biya' bang man sa biya' bisan kamu way nakakari pa wala in kakitaan niyu, bang unu nag-stay na hambuuk taymanghud niyu ini. Na yari aku Makkah, Abdullah Khayyat Street, Azizia. Jadi, atu na manga taymanghud. 3 hours later. Na, bang kamu na inu-inu kaku', mayta' biya' dumdum na hadja aku ini ha guwa'. Ini aku di' ba aku ini makatanam ha lawm bāy, kabayan pa guwa'. Mag-jogging-jogging ba kita. Bat kita biya' di' lumaas. Bang kita lumaas na, mahina na kita kumamas. Subay biya' jogging-joggingan ta. Sa' bisan biya' manga panaw-panaw ra kuman biya' ini, oh. Biya' panaw matu biya' yan. Na. Bisan kaw di' dumagan, okay ra. In importante, amun manaw-manaw kaw, ulasan in manga tuktuk-tuktuk mu ini, na okay-okay na. Sa' lugay sa biya' di' pa ulasan in tuktuk mu. Iban sin iluk mu, na ayaw na kaw mundung. Pait-pait pa, panaw-panaw na kaw. Kami magpakapanaw ku bang kuwan, pag-round-un kin, in harap matu, harap matu biya' yan, mag-round-round aku. Subay na aku biya' hulas-hulasan na yaun. Sambil biya' manga daghal ku mulas na, basa'-basa' na. Sambil biya' iluk-iluk ku na, ampa ku muwi'. At least na, bisan da kuman hangka adlaw, maka-exercise kita. Mahirap bang wayruun exercise ta. Amu in pagkaunun dayn di ha lupa' Saudi ini. Na manga malala na katan ba. Biya' na sin manga sapi', manuk. Bisan in kaunun nila, bang kaw mami manga ready-made. Na malala na ra. Subay ra kaw tumugna' ha bāy mu. Na sometimes, amu in di' ta hikatugna', bang kita busy ha hinang. Awn sa in kabayaan ta pag-uwi'. Ngat-ngat magtuy. Di' na kita makatagad amu in. Ini tumagad amu in maglutu' na, ah. Bang kita manga yahapdi' na duun. Biya' ini life sin Saudi Arabia. In biya' manga maghihinang biya' kamu ini. Na subay ready-made, bang agad-agarun. Na unsaun wayruun time mu maghinang. Maglutu', unu matug na. Biya' kailu in life sin manga OFW biya' kamu ini.